Sainte femme, quelle étoile nous vit donc naître, nous qui sommes les voleuses de vos cœurs charmants, enfant roi. Si nous qui vous faisons la cour, ô jeune homme, et vos légèretés nous sont d'atroces croix, en nous rien des yeux verts de l'amante fatale, pour ses jupes pendues en mare de sang noir, rien des beautés faisant que le désir détale devant leur cœur repu de vache au dormoir. Mais nous nous déclarons d'avance les sujettes d'autre règne aimable ou non, sans nul souci que celui d'approcher vos mains. Sommes-nous bêtes de vous bercer, de vous enorgueillir ainsi, pour atteindre au baiser grave de votre bouche? Il nous plaît de braver dans votre embrassement jusqu'à toi, baiser déchirant, et toi couche où le sang violé s'éperle obscurément. Mais quand nous vous tenons, cœur trop plein de silence, nous ne savons, pleurant vos torts expiés, que faire du tissu de vos obédiences, un tapis pour la plante exquise de nos pieds. Aussi trop tôt, mon Dieu, redoutant quelque fraude, comme un chien autour des paquages timorés, notre âme tristement s'en va tourner et rôde à la porte par où nous êtes entrés. Bien qu'offrant vos nuits ce qu'il faut à ces luttes, où s'exerce le cœur irritable, accrété des baisers et soupirières comme des flûtes, et ventre glorieux de sa stérilité. Nous vous perdons, malgré nos deux mains maternelles, mais vous n'emportez pas, pour vos futurs exils, l'orgueil d'avoir teint nos fécondes prunelles, et bu notre âme humide aux pointes de nos cils. Donc, homme, errant de créature en créature, tu viens et tu t'en vas, sans comprendre beaucoup, tout ce que nous mettons de céleste imposture, de ce rire avec deux longs bras à ton cou. Du reste, nous savons l'oubli des récompenses, et que l'amour au fond n'est qu'un divin ennui. Puis notre cœur est plus plein que tu ne le penses, car une fois au point, dans la première nuit, lorsque le sang fouetté d'une crainte immortelle, les yeux injectés d'or dans un coucher de feu, nous doit laisser fuir nos pantalons de dentelle. Votre sourire est plein d'infini. Il est Dieu. Après tout, nous ferons des morts saintes, silices, sous l'épaule, allongeant nos deux mains sur le drap. Quand nous avalerons l'hostie avec délice, notre amour pour un autre alors s'élargira. Car nous croyons à tes beautés spirituelles, ô Jésus, et que seul tu donnes sans rancœur, dernier mot d'essence aux immatériels, toi l'éternel, toi le plus riche amant des cœurs.